Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar age yó ARSAr mutallek, ARSAr helmetor mutallek, ARSAr dase noiya ostro ókkolor mutallek, ziín tuli ainníl, tokriban, tokriban midiya ibáttu tuli ainníl diya. Aññí yá fúniyore hoóilam de asé. Midiya ibáye ki ARSAr nam gorédde, náki duniyar muúntu dase ARSAre dase terrorist óraibólla, maá decór modot far, Bangladecór lói dór óibo, ki endilla hoóiyore dase duniyar muúntu dase thíki dedde ARSAre dase, hosúri felaibólla, terrorist óraibólla, endilla ekkán hotá hoóilam. Tóile aijja hóbor yiánor maze midiya ibáye kúliyore hoói félaiye sóiya. ARSAye baáror modot far, yáto Cinor modot far, ar noóile Pakistanor modot far. ARSAr hórkoti nozoriya Bangladecór uore dhoóñr ekkán dhoóñr húmki aite fare. Eén hoiyóre ze uska uskai diyé midiya ibáye. Hotá buijjó né? Tóile, ARSAr uore dase bodnozor no lagile de hítaráttu bodnozor lagibói. Hókumot baade yó pablik ttu dó nozor foribói. Bodnozor lagibói. Ibár be midiya ibár hotátti. Aññí yar age yó midiya ibár mutallek hotá hoóilam de. ARSAr ibáye nam gorédde no. Ibáye ARSAre dase duniyar muúntu bodnam thoraibólla, terroristor moór felaibólla saádde. Buijjó né? Te eçé ekkán hotá sual aiyér de. Midiya ibá etodin hoçé giyél? Ze tarikor maze Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorér, Bangladecór zominottú táiyore dibá Tombur gáñthi kobza goijjé, bekkúne deikké, duniyaye deikké. Tombur gáñthi zedin kobza gorér, Bangladecór héçe háttú Mog bagi ókkole Bangladecór zominottú zeén Bangladecór armi za, nizor ekkán azadir decóttu zendilla za asé, azadi fóuj ókkol zaiyóre, mane oinno ducmon loiyóre mukabela gorí, goittó zade, héndilla gorí tarár zominot dóilla, tarár decót dóilla, Mog bagi ókkole héen gorí Bangladecór héçe háttú zaiyóre áñçi zaiyóre, hé, deikké onora, aró Bangladecór pablik ókkole taráre modot sodot goijjé de, héndilla to dehá giyé. E zedin dase, Lawi Tombur re gáñthi re kobza gorér. Buzón né? Tóile yá hoçé giyél midiya ibá? Mog bagi ókkol, híin to terrorist. Híin to terrorist. Hé, Mog bagire honikka zulum no goré. Mog ódode taim da lumi hoiyóre, ye kain taim da lumi hoiyóre, hár hotár maze tará hoó de asé. Buzón né? Toi Rohingya eggúa héndilla Rohingya taim da lumi accíl de, héndilla ekkán zinis tará hári loiyóre, aijja Rohingyare genocide gorí hókottu marum gorí Bangladecór maze ebbar no, duibar no, hoóbbar Bangladecór maze refugee ói buijjó, hattá aijja foijjonto 8-9 bosór ór gái. Tóile Rohingya hókolla bóliyore judo jihad gorédde yíanor maze kiyólla tuáñrattú bura lage? Yíanor uore dase tuáñrattú Bangladecór uore ARSA dase, mane húmki der, héndilla kiyólla hoó fare? Arkan Army hoódde Mog bagi ókkol goijjíl de yían nizam accíl. Fura Rohingya koumottú sual yían uçíbo. Aññí hoóidde yían. Aññí edin hoóilam, midiya ibár torfóttu ziín, iín ARSAr tarik gorédde no, ibáye ARSAre ducmon banai diyé duniyar muúntu. Buijjó né? Toi aññí Bangladecór pablikor bodnami gorídde no, Bangladecór hókumotor bodnami gorídde no. Endilla hodún midiya asé Bangladecór maze. Mog bagir midiya no óileyo, Mog bagir andare, Mog bagir peparor maze aiyóre ham goré de. Buijjó né? Bangla zubanor. Bangladecór midiya ók ya Indiyar midiya ók, ze óibo, Bangla zubanor midiya. Buijjó né? Tóile ibá uggúa dóronor midiya endilla óit fare. Hé? Tóile endilla hálot zodi ítara gorédde óile, e midiya iíne. Buijjó né? Añára Rohingya koumottú yó aññí yar age hoóilam. Mane sirif eçé añára YouTuber kúlai kúlai asé, tiañ faile no óibo. Ó báiyain ókkol, ó murubbi ókkol, ó YouTuber ókkol, ó midiya channel salodde manúic ókkol, hóbor hóbori hoódde manúic ókkol. Onorattú yó, hé, bate hoóre laga foribó, Mog bagir hélaf. Buijjó né? Endilla midiya iínor hélaf lekáfora gorá foribó, hoó foribó. Iín kaddabin ókkol, iín terrorist andare ham goré de, endilla midiya ókkol. Mog bagi engori, engori hórkot goré de, aijja foijjonto endilla gorí zulum goré de, Rohingyare genocide goré de, honódin ehór hotá hoóile midiya iínottú. Dehá zai, aijja Rohingya, Rohingyar hókolla bóliyore, uggúa genocide háiye de koum hísabe, tarár hókolla loredde kiyólla, edukkún ítarattú, edukkún, hé, ki hoitam, ki hoó foredde, añáttu nam uddá foredde, iínore ki, iínore de goddar hoilé de yá sóro óibo, dhoóñr ki hoó foredde aró. Kiyólla hoóidde ó Rohingya ókkol. Bana midiya sala hoiyóre bazi, ó bazi, hé, maincór koumor muúntu nam loilé no óibo, dollar euro hamailé no óibo. Koumottú zorurot óile ham iín goró. E iín endilla midiya iínor juab don. Ar online maze aiyóre de asé, ARSAr hélaf, Rohingya koumor hélaf, hé, ziíne abas tuler, híinore juab don, fura Rohingyar hók mani bazi ókkol, buijjó né? Añára hókkor uore aiyóre, hókkor sáñte ham gorí, take Allah yíanor maze modot goré fán bazi ókkol, buijjó né? Fura Rohingyar koumore hoóidde. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.